tamala inu yombu ambuye tobwero tikudzakwa inu mutithandize tikulandireni omvera konse kumene mwatsegula radio alinafe kuzamisa chikondi pakati pathu. Tikulandireni mu programu yapadera, programu yomwe tikhali tikucheza ndi Maxencio Chavu Kambale amene ndithu ndi woyimba wachikatolika. Akhali akhazikitsa nyimbo zake zimenezi albamu imene akuyitcha kuti Tanza kwa ino. Ndeti kufuna timve kwambiri maka pa nkhani ya mayimbidwe ake komanso zambiri za albamu imeneyi. Wapanganso feature ndithu ndi kwaya ya St. Agnes kuchokera ku St. Paul's Parish ku Mchinji kumeneko. Takulandirani mu programu yathu yapadera tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Choyamba anthu akuyena kuti adziwe kuti Maxencio Chavu Kambale ndi ndani? Timati Maxencio Chavu Kambale. Maxencio Chavu Kambale ndineyo ndikuyankhula pano. Ndithu. Chabwino. Mwina kumudzi ndikuti? Pamudzi pathu ndi pambwauka. Pa mwati Mulonyeni boma la Mchinji. Ndithu. Ndimakhulupirira kwa anthu amene amakudziwani bwino ku Mchinji kumeneko. Ndodabwa kodi mkulu ameneyo amayimbaso? Luso limeneli lidayamba bwanji? Wayeneso nali odabwa ino mwati amene angayimbe zinayamba bwanji? Kuimba wina aliyesa akhoza kuimba. Ineyo ndimayimba. Koma nthawi zina chikakhala kuti chinthu ndi choyamba, anthu amatha kudabwa kuti kodi ndizoona kuti akulu amayimba. Makamaka anthu amene amakhala kuti amandidziwa angathe kukhala ndi mafunso kuti nzosatheka chifukwa chamene mwina amandidziwira. Koma kunena motsimikiza ndimayimba. Ndipo ndinayimbadi. Nyimbo zake nzimetoperazi? Ndi nyimbo komanso mwangufikira pa mutu wa albamu. Imene ndiye mutu wa albamu Tikudza kwa ino. Ndimafuna nditadziwaso kwambiri kuti mwina luso limeneli munalizindikira liti kuti inuyo ndino woyimba? Luso limeneli kuzindikira kuti ndine woyimba mwachidule ndi wakalekale chifukwa munthune kwaya ndimayikonda kwambiri. Ngakhale ndikapita ku chalichi ndimasangalala kwambiri ikakhala kuti kwaya ilipo komanso ikuyimba bwino. Nde mumtima mwangamu basi ndimangomva kukoma ndikamamvetsera nyimbo. Ndipo ngakhale ndikhale ku nyumba kaya pa ulendo ndimakonda kwambiri kumvera nyimbo. Nde ndimangoonabe kuti mwina nchifukwa chake Mulungu adaona kuti munthu uyuyo mwana wangayo koma ndimpatse mphatso yakuyimba. Tinene kuti nyimbo zimene mwatulusazi zimene mufuna mukhazikitse chimbale chanu ni nyimbo zanu zoyamba kapena palinso nyimbo zina zimene munatulusapo kale pakanthawi? Izizi ndi nyimbo zoyamba. Albamu yoyamba imene. Albamu yoyamba. Mwayimba nokha kapena palinso ena amene akuthandizirani? Amene kuyimba ndayimba ndekha koma ndachita featuring ndi kwaya ya St. Agnes. Koma osogolera ndineyo. Mwini wake wa nyimbo ndi Maxencio Chavu Kambale. Chabwino. Featuring St. Agnes kwaya. Ndamene akumveka pasipasiyo. Amene akumvekawo, amene akumverawo kaguluko ndi kwaya ya St. Agnes imeneyo. Chifukwa chani munaganiza zoti koma ineyo nditapanga feature St. Agnes? Kunena zoona makwaya ngati ku parish ya kwathu pa Mchinji pa St. Paul's ndi ambiri. Komano kwaya ya St. Agnes ndinayisankha chifukwa ndi amene adakhala woyamba
poyamba ninene kuti ndikufupi kumene kuli ineyo kumpakati kwanu ndimafuna ndifunse chifukwa kwaya kumphakati kwanu kapena bwanji. makwaya apa St. Paul's sakuyimira mphakati tinene zooneti sakuyimira mphakati chifukwa munthu miphakati yosiyanasiyana munthu amasankha kuti ndikayimbe kwaya yakuti nde ineyo poyisankha ndiyankhe funso lanu kuti chifukwa chani ndidayisankha nditabwera pa St. Paul's mu 2016 2017 anthu ataona chidwi kwaya imene idakhala yoyamba kundiyitana kuti Mr. Kambale mwina mungakhale ndi chidwi chofuna kukhala nawo kuimba nawo kwaya kaya kugwira nawo ntchito ya kwaya munga ndikhomo ndilotsegula ndinomasuka mukhale omasuka ndi pamene ndidapita moti kwaya yoyamba nchifukwa chake ndinaona kuti oyambirira kundiyitana choyambiriranso ndiyambirenso iwowo koma sikuti ulendo ungakhale wa St. Agnes kwaya yokha ayi tingathe kugwisa ntchito kwaya iliyonse malingana ndi zimene zilipo chabwino ndithu mwina pa nyimbo zonse zimene zili mu album chifukwa sitinafike kaye ku nkhani yako album nyimbo zonse yimba ndi amene wa St. Agnes nyimbo zonse 10 ndayimba ndi kwaya St. Agnes. Panalinso Holy Family osayitengako bwanji? Panali povuta kuti nditenge makwaya awiri pa chinthu chimodzi. Nthawi zina mukwayamo muli ma experience angapo mmene kwaya ya Holy ingaimbire kwaya ya St. Agnes ingaimbire nthawi zina pamakhalabe kanthu kamodzi kokha matheka kusiyana koma ndi mukusiyana kuja kuti uchitenge chinthu chiyonera ndifuna kwaya iyi ndi kwaya iyi ipange featuring nthawi zina pamapezi kuti mwina Sabrano kaya Oloto tena boys mena akusiyanabe pa maimbidwe awo nkanafuna kuti ndigwise ntchito kwaya Holy ndikhozopita ku Holy kukhako ndikunena kuti ndipange nawo featuring koma pakali pano ndinganene kuti ndidagwisa ntchito St. Agnes koma volume 2 ikadzabwera tiyankhira pamene kupepane kubweranso volume 2 ibwera volume 2 ibwera kudule ndo ibwera mulima somphenya akulu poti zina zamadziwa ndambuye koma ndikakhala ndi moyo ulendo so udakali ndithudi chabwino ayi okondedwa omvera kumbukirani kuti tili mu programu yapadera yomwe tikucheza ndi Maxencio Chamvu Kambale amene ndithu akhale akukhazikisa nyimbo zake zoonera komanso zomvera ndipo zimenezi zikukachitikira ku Mchinji ku St. Paul's Parish ndiye tikumva zambiri kuchokera kwa oyimba wathu amene nyimbo za chikatolika nyimbo zapamwamba nde tisadamve kwambiri mwina pa nkhani ya album imene akufuna akhazikise titamvera kaye nyimbo imeneyi nyimbo yomwe akuti tikuza kwa inu. Kwa inu Mulungu watu tilikupemba pamaso panu tilikupemba tandizo kwa inu Ambuye Mulungu wa mphamvu zonse otilenga ndinu otiteteza ndinu Samala inu yombu Ambuye togwero tikuza kwa inu mutitondeze ino tawisose Ambuye togwero tikuza kwa inu mutitondeze ino tawisose
tachimwa kawiri kawiri koma tichita chisoni chambiri mufafanize zakwaipa zatu chonde ambuye mutikululukire mudanzunzidwa kuti wombolera mudatifera konsefe pantanda mutisungitse mutipulumutse ambuye mulungu wamphamvu zonse zoipazina pena taiwala pamaso panu zonse zaoneka muzimazeso ife tizilapa ambuye mulungu wamphamvu zonse ambuye tabwera tikudza kwa inu kuyimba kumeneko kwa Maxencio Chavu Kambale, kuyimba limodzi ndi azathu a St. Anne's Choir kutheka mwangosegula kumene wairesi yanu. Tili mkatikati mwa programu yapadera pompano pa radio Alinafe, pomwe tikucheza kumva zambiri za nyimbo zimenezi komanso mayembidwe a ameneyo Maxencio Chavu Kambale. Ndikukhulupirira kuti nyimbo imeneyi ndi nyimbo imene mwati yanyamula uthenga kapena kuti album imene mufuna mukhazikise pa 9 June. ya ndipo ndizoona. Chifukwa chani munaganiza kubwera ndi mutu umene woti tadza kwa inu? Tikudza kwa inu ehe. Mutu umenewu tikudza kwa inu ambuye ndi mmene tikumalizira. Tikudza kwa inu ambuye. Kwa ambuye timapita timakapempha, timakathokoza, kupempha kuthokoza ndiye kwa ambuye kumeneko. Nde mu nyimbo zambiri anthu akazimvera nyimbo zonse muli uthenga, muli zina zothokoza, zina zopempha, zina basi zokhanga tikuthandizana maganizo, kupempha kapena tiziti kuzuzulana, kugonja. Nde zonsezo tikaona zimapita kwa ambuye. Zonsezo tingachite timapempha kuti zipite kwa ambuye. Ndiye ndinaona kuti tikudza kwa inu ambuye, kudzathokoza pa zabwino zimene mmatichitira, kudzapempha zimene zikutisowa zambirimbiri. Nchifukwa chake mudaona kuti munabwera nyimbo ya tikudza kwa inu. Tikudza kwa inu kuchokera pamenepo. Mwati mukhazikisa DVD komanso CD paka modzi. Yes. Nchifukwa chani mwakonza chonchi inuyo? Ndapanga zimenezi pazifukwa mwina ndingathonoti ziwiri. Chifukwa choyamba, ntchito ya kupanga launch pamalirabe zinthu zambiri. Tikayang'ana ndi financial ndiyovutabe. Ndiye kuti upange leroli ndipange china the same issue ndikachipangeso tsiku lina ndinaonabe kuti ndikwabwino koposa ndingopangira pakamodzi. Mungopanga pakamodzi. Komanso nthawi masiku ambiri nowadays zinthuzi tikhoza noti mulangati technology. Anthu amafunabe zinthu zidaphweka zinthu zambiri. So nchifukwa chake munaona kuti tangoti tsono tikati CD, DVD tingopangabe pakamodzi. Kuti munthu akafuna audio ili momwemo, akafuna yoonera pomwepo. Mwala umodzi upha mbalame ziwiri. Kupha mbalame ziwiri ndi mwala umodzi. Chabwino ndi album imene yatenga nyimbo zingati? Album imene ndi nyimbo 10. Nyimbo 10 ndithu. Kupatula kwa tikudza kwa inu muliso nyimbo zina monga chani? Muli poyamba tikudza kwa inuyo, muli woyera, muli ya mzimu woyera, muli ya
tikuthokoza tikuthokoza imeneyo ambiri amaidziwa ngati amene ambiri amaidziwa kuti ndabwera ambuye ndabwera ya koma nkhani yayi mutu wakulu ndoti tikuthokoza muli ambuye mutiyang'anire mutu wa nyimbo imeneyo ambuye mutiyang'anire muli uthenga wanji mu nyimbo imene ya ambuye mutiyang'anire? nzimene ndanena kale mutiyang'anire ndikupempha chifundo ndine wochimwa ambuye mundiyang'anire komanso ndi nyimboso imenenso yoti ndizije mafotokoza zambiri zikupezeka mu nyimbo imeneyonso chabwino nte mwina pa pozakhazikisa DVD imene komanso CD sitikudziwa kuti mwakonzekera motani ndi makwaya ochuluka otani komanso mwina oyimba ena kuzathandiza pa mwambo umenewo? Pakali pano makwaya taitana makwaya ambiri ngati guest choir taitana anzathu aku Zambia ku Chipata Cathedral ya mati St. Annes Cathedral Choir mwalowa international ifetu talowa international chabwino nditudi ndi makwaya ozungulira mchinji dinali mwachidule tingochoti dinali kutanthauza maparish onse taitana tinaisabe kuitana so anzathu ena ochokera ngati muno mulilongwe ena ana avomera ndithu koma ena amapereka ma apology malingana ndi ma program awo apatsikulo nde komabe makwaya ndi ambiri oti atati osabwere yayolo 50 akhoza kudutsa mukakwanisa onse kwambiri mukuona kuti mwakonzekera kwambiri kumene kuti chikonzekero chiliko ndipo kwa munthu obwera iyayi popeza mati amakuyang'ana chisoso chapa msananda anzako azikanena ndi anthu kuti akomatu kunokonde kunakonzekeredwa koma pa inuyo pano kamene mukuonera kuti ikazafika pa 9 June zikakhala bwinobwino ndipo panopa ndinokonzekera kwambiri even tati wiki yamawa olatati lero ndinokonzeka ndithu kuchita chilichonse chimene olanthatati ayi taimbana akambale kodi mumayimbadi wazoti abwerani tu apa muone kuimba live mutiimbira kwambiri mutiimbira kwambiri chabwino mwina mutafotokozanso kumbali ya mmene mwakonzekera kuti mutuluse chimbale chanu chonse nyimbo zanu zonse ulendo wake wakhala wotani? Achimwene pamoyo wa munthu si zinthu zonse zimakhala zokoma zowawaso zimakhalapo mukutulusa nyimbozi zowawaso zinalimo komanso zokoma zinalimo ndiyambire zokoma koma ndiyambire zokoma chosangalatsa nchoti nditapanga nyimbozi nyimbozi poyamba ndinamba ndikulota kuti ndiimbe nyimbo ndipo ndinalota ndikuimba usiku kuti achammawa nyimbo jasina ndithawe ndidakwanisa kuisunga ndikuilemba pena panaipanga rekodi kuti ndizikumbukira kenaka nukhani nthawi nukayilemba moti mmene mwaba mwimene nyimbo zitatu ndinachita kulota ndithu. Nyimbo zake ziti? Pali nyimbo ya ambuye mutidalitse imene ikulirayi ikumveka pasipasi ndibwera mutiyang'anire ndi kuthokoza nyimbo zimenezi ndinachita kulota ndinganene kuti chimene chinandisangalatsa nditayamba kupanga nyimbo zimenezi ndidakapempha kwaya ya St. Annes kuti ineyo ndili ndi nyimbo koma ndikufuna nyimbozi nditayimba koma nyimbo zakezi ndikuona ngati nzofunika nditakhala ndi kwaya usati pandekha yayi chifukwa kwakukulu ndizoti ndikusamira kumpingo komanso kuti zimveke bwino machidule nde anzathu akwaya ya St. Annes chifukwa choti ubale yesu ndi wakalekale adachilandira ndi manja awiri. Kwaya ya St. Annes mnaimbako? Kwaya ya St. Annes sindaimbeko. Masanga makhala ubesi ineyo mumbiri ya kuimba kwaya ndilibe sinaimbeko kwaya naimbako ndili standard 5 ndakumbukira standard 5 ndi ndikalikali ndi mwana sija zoti mwina madala akamapita kukwaya basi ndilinawo pambuyo ndikafaya madala mkwaya amaikonda kwambiri kwambiri
panopa of course samayimba sinaona kuimba potiti iwo ali kumudzi ine ndili pa Mchinji komano amayimba kwambiri ya chabwino ndithu nde mavuto mtendere umene chinanisangalatsa ndi kulumikizana kwa kwaya idazipereka pakulimbikira ndipo anthu ankabwera mwamphamvu ndipo mpaka nadzafika ponoti ayi nyimbo zijata zatheka ndebe mavuto salephera analipo ena mwina izizi sizikuthandizani komabe chifukwa choti ineyo amakukayikirani kuti simungayimbe ena mwina nkutheka amandikayikira komabe analipo ndithu angapo ndipanga ma discourage amandipasa zifukwa zawo ntafusa nchifukwa chani mukuti kuimba sikundithandiza imatangwanisa zimalepheresa kugwira ntchito zina ndati koma ntchito ya ambuye ngati andipasa chabwino ngati imasaukitsi ndiye ndisaukeni kapena ngati imalepheresa kugwira ntchito ndiye sindigwira koma ine ntchito inditani ndithana nayo koma mwachisomo cha ambuye omwewo naonabe kuti ayi ulendo uja tikupita nawo pang'ono ndi pang'ono mpaka na zatheka ndimene zikuchitikiramo anthu atha kumafunsa kuti koma amaxensio ndiye mwati chimbale chimenechi akakhazikitsira kuti nthawi komanso ozafuna kuti adzalowe nawo umeneko akonzekere motani chimbale chimenechi chikhazikitsidwa pa Mchinji pa St Paul's Parish pa Mchinji pa boma ni malo osasowa kungoti pa St Paul's Parish ya pa boma ngoti parish ya pa boma pa Mchinji ameneyo ndoti siudamulozera kwina ayamulozera pamene pakakhale mwambo andi mwambo tikawuyamba ndi nthawi ya 1 o'clock sharp pamene tikakhale kuti tayamba chabwino ndithu ndimene tikuchitira pompano pa radio alinafe mkatikati mwa programu yapadera yomwe tikucheza ndi Maxencio Chavu Kambale ameneyo ndithu akhale akukhazikitsa chimbale chake choonera komanso chomvera akuti pa 9 Juni ndi nyimbo zake mwazimodzi ndi zimenezi ngati pali funso kapena ndemanga okondedwa omvera mukhoza ndithu kutiimbira foni pa 092632385 kutheka muli ndi funso kuti oyimba ameneyi ife titamufuna kuno akhoza kubwera kapena iye ayi kapena zomakhala motani mwaswera bwanji taswera bwino tikudziweni komanso umene muyimbira foni masanano ndikukhulupirira kuti programu yapadera mukuyisatira bwino lomwe kwambiri muli ndi funso kwa Maxencio Kambale kapena ndemanga ndemanga basi tapereka ndemanga yanu abambo mwaisesari kwambiri Hello mwayimba nyimbo zabwino kwambiri chabwino kwambiri ndikuthokozeni poganiza chigenzo chimenechi ino mwayimba nyimbo zimenezi zoti simusa wanthu zolangisa wanthu tithokoze tu kwambiri oti azena tisisi mungu ayifanya nyimbo zimenezi tithokoze kwambiri thokozeni kwambiri ndipo ambuye musayekezepo mepa iyayi ayi tipempha Mulungu kuti apitirize kutipatsa moyo wamphamvu paena kakupanga choncho basi ikokhale yomweyo yomaliza ndeti kusowani kwambiri mayamba bwino zikomo kwambiri mayi wanga tsopano muzakhale woyamba kugula albamu yawo ndiyeno amene azakhale woyamba tere imeneyi pa 9 Juni mwezi wa wiki ya mawa kumeneko kuli phwando ndithu kuli kudya ndi kumwerera komanso kuli kuvina inde bwerani zikomo takuthokozani kwambiri mukhale ndi masana opambana umeneko zikomo ndi amene wakuti yayi nyimbo muli uthenga wabwino mwayimba nyimbo zabwino kwambiri anthu akutero ndeti ngoyambira tugulisa mesa mabweza tingoyambira launch ndiyamba kugulisa konkuno ndikugulitseni kaye konkuno kuti muzimvera kaya
ndefe tigule koma tikuyambireni pa 9 tiguliseni pa 9 nanga si pa 9 ndi phwando oti aliyense azagule nawo nyimbo zimenezi tathokozanso ineyo kuti akuyamikira akutipatsanso mphamvu amakamba kuti yayi pena mapezeka kuti mwayamba chonchi kenako nkusiya inuyo mwina pa nkhani ya mayimbidwe anu mmene mwayambira mukuona kuti musiya kapena mpitiriza? Ulendo uwu ngosayima ulendo uyu ngopitirira choyamba ndipempha Mulungu kuti andipatse mwayi kuti ndipitirire tipitiriza kuyimba bola Ambuye apitirize kutisogolera basi mwina pa nyimbo imene mwanenera kuti yayi nyimbo zambiri zonse mwayimba ndi St. Anne's Choir tinene kuti muziyenda nawobe mpakana kalekale kapena mwangoyamba chabe choncho? Ayi ulendo sikuti tikamati ngopitirira ndoti tikupitirirabe limodzi komabe nthawi ina mwina pakhozobwera funso kuti tsono nanga makwaya ena aja mwaganizira bwanji komanso pa inu nokha tizitokha simukwanisa ayi nyimbo zili magawo awiri. Pali nyimbo zina munthu ungathe kuyimba powekha nkumveka bwino kwambiri koma nyimbo zina umafunabe anthu ena kuti aziyankhira ndiye pa nyimbo zimene ngati nyimbo zimene zikubwera muli nyimbo folo mukandimvaso zimene tidzayimbeso tikakhala ndi mphamvu ndi moyo nkuthekera mwamba kale ukonzekera tikukonzekera ndithu mwabwera ndi ngokomo yayi kodi tu nthawi zina Mulungu akamakupatsa umazadabwa kuti kulima chimanga ukukolola kulima tomato ukukolola kulima mtedza ukukolola sikuti ukadzalapo kuti unena kuti andikolola kwa pokha umakololera fosizo zamawe muchitiratu kuti tichitiretu chabwino tikukonzekera ndithu chabwino mwasira bwanji? Ineyo ndasira bwino madala inu mwasira bwa. Tasira bwino tikudziweni komanso mmene mukuimbira foni masana ano. Bambo amadalitso kwa mchira njira. Bambo amadalitso ndikukhulupirira kuti mukuyisatira bwino programu yapadera yomwe tikucheza ndi Maxensio Kambale. Ineyo ndatsarira bwino ndithu monga mnake ndithu wa radio ali nafe 24 hours zili kuyamba masana mpaka madzulo limakhala kupera radio ali nafe. Ineyo kuno kwa mchira njiru muli ndinde manga kapena funso? Ababa ndamanga ilipo makamaka music imeneyo mbamba ndithu mulutenga omveka bwino ri munthu wadziwa kupemphera apo zolinga kwanthu zingako imene ndifuna ndikuwalimbikitsa kuti luso limene asalekere panjira apitirize ndithu chifukwa munthu akamayimba amapemphera kawiri pamene akuyimba zezoriso akupemphera ndiye uthenga umenewo uli mu nyimbomo apitirize ndithu uthenga umenewo mpaka tsogolo liwoneke ndithu chabwino ndamikiratu munthu wankulu. Ayi ifeyo tithokoze munthu wankulu mawu anu tawamva ndithu tingopempha Mulungu kuti apitirize kutidalitsa. Zikomo kwambiri munthu wankulu. Zikomo asante sana. Takuthokozani mukhale ndi masana opambana umeneko. Thank you very much. Zikomo. Maxensio. Akuti nyimbo zimu akuti muli uthenga ndifunse pamene zinatenga nthawi yotuluka bwanji kuti mubwere ndi nyimbo zonsezi munayamba kupanga rekodi chaka chake chiti? Achimwene ineyo ndikanena kuti ndi Mzimu Woyera ndimakhulupirira ndithu 100%. Hello. Mwaswera bwanji? Tasamnaka inu. Taswera bwino mayi tikudziweni komanso umene muyimbira foni masana ano. Ine Maria Lazaro kulongwe kufote solo. Chabwino ndikukhulupirira kuti programu imene mukuyisatira imene tikucheza ni Maxensio Kambale. Kwambiri. Muli ndi funso kapena ndemanga? Ndemanga. Taperekani ndemanga mayi. Ayi zili bwino kwambiri morazilize. Chabwino. Ndithu. Nde mubwere kulonchi kuti Kambaleyo muzamudziwe pa 9 June mubwere kulonchi kuti Maxensio Kambale muzamudziwe ndi kumuona kuimbaso.
Kwambiri ndikotibwera. Zikomo kwambiri. Muzagule nawo flash. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndi DVD komanso CD. Chabwino. Zikomo. Zikomo. Tathokoza kwambiri mayi kumeneko mukhale ndi masana opambana. Zikomo. Mpingo wa Katolika tikondwera ndi mpingo wathu. Pali anthu ambiri akuchita kuoneka kuti ayi nyimbo zanu ambozikonda ngakhale musanakhazikise. Ndi maprice ake akuyenda bwanji DVD. Tikamba kuigulisa pa mtengo wazingati. Owaso CD. Koma sono ambo zandivutisa ineyo kunoko. Akudo akhoza kubwera ataitasi. Amakisensi aja nyimbo zawo tizipeze bwanji ndi zingati tiperekeretu drama. Ndizi zati bwanji. Koma pamenepo muzingo watumiza kuti iyayi tapita ni kunchinji pa 9. Mauzeti kunoko sadasiye nyimbo akambala achita nazo nje atakagulisira kunchinji pa 9. Kunoko simungazisiye kusatikhulupirira. Iyayi. Ife takukhulupirira ni bwanji nyimbo zandamba kuyika lonchi sana chitika. Iyayi. Apapa tikufuna kuti tinene mtengo tinama launch ima pamwadusa. Hello. Hello. Mwasira bwanji? Tasabino gani? Tatsira bwino tikudziweni komanso kumene mukuyimbira foni masanano. Ndine Mai Dickson kwa kwamba ri Kandewa. Ndikukhulupirira kuti mukusatira bwino lomwe program yomwe tikucheza ndi woyimba Maxence Kambale. Alimvetera bwino lomwe. Muli ndi ndemanga kapena funso mayi? Ndemanga. Tapereka ndemanga yanu. Tikuwathokoza pachakuti chaurara gogoda mumtima mwako kuti kule chitere mwa iwo sana nyade nacho koma kusapoera. Chabwino. Pamene ndikukubuza nimene munthu amene azikhalira wauzimu. Munthu sibwino manyadira chaulelo kakhala nacho. Chaulelo chije chimathandiza anthu ena kuti ngati amasochera abwerere akamabva kutenga kuimba. Ife tikuwathokoza ndikuwanyadira kuti chauza aziwadalitsira kuti athe kupanga zambiri zoti anthu ena apulumuke nazo. Tikuthokozeni mayi pa ndemanga yanu. Ambuye odziwa kudalitsa akudalitseni ndithu. Koma kulonchi muzabwera fanika mubwerere inuyo. Tizabwera. Ndiliti baja? Pa 9 osati August itu. June. 9 June ya. Ndi wiki ya mawa atu ikangufika Sunday nayo. Pa mchinji pa boma. Zikomo. Ine ndidziwa ndikachitofufuza kuti amayi ndani? Amayi Dickson ali kuti anane lonjeza pa studio kuti abwera. Muzamuone Kambaleyo kaya. Nkaka ngono tu Kambale kake. Zikomo kwambiri. Mayi ndakuthokozani kwambiri mukhale ndi masana opambana. Ifeso na wanyadira anthu achaulera azionekera poera. Zikomo. Zikomo. Isakula kukala wansembe. Zakuiva nchitole. Amayi amenewo nawonso akutero kuti iyayi akuthokozani. Nkhawa yanga ndiona kuti musira pomwepa. Iyayi ulendo usitisiya iyayi. Ulendo tipitirira. Ndipo tizitulutsabe nyimbo zikapezeka. Ndipo so tiziyesetsa kupempha chaulere kuti Ambuye musandisire pompa iyayi. Ndithandizeni kuti ndipite patsogolo. Chabwino nde anthu ena somwena ankutheka nkumafunsa kuti kodi Maxence Kambale tinene kuti azimba nyimbo zokhuzana ndi chikatolika zokha kapena aziloweranso magawo ena. Mukhazikika pati niyo pa nkhani ya mayimbidwe anu. Mwina nditatenga kayi imeneyi. Mwaswera bwanji? Taswera bwino tikudziweni masanano komanso umene muyimbira foni. Zina langa ndine Pascal Chabwera kuchokera ku Kapiri Parish ku Mchinji. Ku Kapiri Parish ku Mchinji ndikukhulupirira kuti mukusatira bwino lomwe program yomwe tikucheza ndi oyimba wathu Maxence Kambale. Kwambiri ndipo ndikuitsatira kwambiri. Ndithu. Muli ndi funso kapena ndemanga pa nkhani ya mayimbidwe awo? Ine ndi ndemanga.
akambale ndi munthu amene akutidalitsa kwambiri pa mayendedwe awo. Ndithu pano pa ife tikuchita kunjoyerera ndipo panayi pamene pa ifeyo tili kumchinji ku St Paul. So, mukagula nawo nyimbo zawo zimenezi kapena kungopitako? Olwara ndipatsa nambala yawo ndikukatumizira pa yero lomani nditerekeretu. Iletu nanena. Akupase nambala mukhale pomwepo asiya manambala awo kuti mulumikizane. Ziko kwambiri ife ndipotathokozera koma sakutidalitsa kwambiri koma be mawu ndi omwe achananena amayi aja kunena kuti asasiye kuimba nama zimatheka kungolusa chimbale chimodzi nkusiya ndi anthu amakhala ndi njala kuti aziva kuti kodi munthu amene ngati watulutsa chimbale chimenechi panopa nanga chimbale chinacho achatulutsa motani. Chabwino ndithutu ino tikakumane ku St Paul's Parish pa 9 inenso ndikakhala komweko. Ziko kwambiri takuthokozani kwambiri. Ziko kwambiri. Ifeso tithokoze ndemangazano Mr. Chabwera. Ambuye akudalitseni ndithu. Pana ine ndikudikirani. Ndikafunsa MC kuti tanutchulani kuti Chabwera alipo. Ziko kwambiri. Mudzagule nawo ndithu. Ziko. Anthu ambiri akukamba kuti musasire pomwepa ndi mafunsa kuti Maxencio Kambale amudziwe kuti ndi oyimba amene azimba nyimbo za chikatolika zokha kapena aziloweranso magawena. Ineyo kuimba ndikupitirira mmene ndanenera kale. Komano nyimbo zanga ndi zauzimu. Kumene ndikupempha Mulungu ndikuimba nyimbo zauzimu. Izi za kacha sindikusamirako. Ndikupempha Mzimu Woyera kuti ndisasamireko kwenikweni yayi. Kapena tinene kuti nanunso ndiyankhe ponena kuti kodi za katolika zokha. Ndimakhulupirira kuti nyimbo ya Mulungu imayimira wina aliyense. Ngakhale pali magawo ena zimakhala kuti izizi zikuoni kuti ndizakatolika okha, izi zasisepi. Koma tiziziwa kuti timatosefe kopita mkumodzi. Nde chimene ndikungopempha ineyo ndizimba nyimbo za uzimu. Mwakazikika ino. Ndakazikika nditero. Moti tisakayikireso? Musakayikire. Kapena mukhala ngati Father Jean Marie amene amayimbira nyimbo zawo ndi achina Efata Africa Band. Inunso muzipanga choncho kuti sentane sikhala ndi band itu. Ikhala ndi band sentane. Mafuna ndifunse pamenepo. Kapena tipanga band. Panopa bandiro ibwera. Sikuli mwina volume tuti zabwera ndi dzina. Kambale tuja wabwera ni bandi yakuti. Komanso ngati pali ena amene akufuna kuti joina, they are most welcome. Aliyense momulandi. Kwambiri. Zambuye yetu. Oyamba ndi kuti ndineyo. Abwera ana chimwene. Bwera ni ndithu achimwene. Tikudza kwa inu Mulungu watu, tili kupempha pamaso panu, tili kupempha thandizo kwa inu. Nde munakomedwa mnambaso oyimba nawo. Koma ndimafuna ndiyankhe funso ifomwe nomvera azi kuti sono funso isakuti yankha kuti nzingati. Pamene ndimafuna ndibwere kuti ndi zingati makamaka. Pakhomo ife sitinadulitse yayi. Tikudziwabe kuti ndalama zikovuta. Ana ndi 500 kwacha yokha pa gate. Akuluakulu ndi 1000. Tere basi. Ndipo mene angabwerere kaya ndi wabwera potani koma ndi 1000 kwacha yokha. Kulebe yaja kuti amene anthu teno obwera mofulumira. Zimene zozo sitidayerekeze tinangoona kuti tikati na 1000
ndikuti ndi zabwinobwino koma ngati pali anzathu kuti mwina ali ndi mwina aulumali amenewo ndi free of charge akangolowa basi akaonerere nawo aulumali koma mwinanso ndi ukalambitsitsa chifukwa kangoti ukalamba unazingoti apa chatimambira 60 ambira amati 60 years wakalamba kumupeza kuti munthu ndi munthu ndituti ayi koma alipo kuti oyenda ni ndodo chonchi mwasira bwanji mukhoza kupitiriza nde mtengo ndi 1000 akulu 500 ana aliponso mwina ena amene mwayitana ngati maguest of honor kumene kuko mlendo wathu wankulu olemekezeka ndi Dr. John Paul and amene ali mlendo olemekezeka komanso tayitananso anthu ena timati zauna kalinga ena ake amakhala ndamulilongwe muno chaku Davos tukuwa ndi business zawo amenewo ndi amene akuwatsatira Dr. John Paul ndibwera tayitananso abale osiyanasiyana mu mchinjimu amabizinesi apantchito azinzanga osiyanasiyana business amene timathamanga kuti mabizinesi pepanede ndi azinzanga business ambiri ndithu ngakhale ena mwina nkutheka kuti sitidauze mwina chifukwa cha nthawi zina zimatangwanitsa umayiwala mwina wapakhomo koma mwayendo omwewo onsewo ndikuwayitana ndithu akabwere ndikanakondanso atata zikabweranso amene ali m'mabanja zikabwera ndi banja lawo zokoma kwambiri ndi zasangalala kwambiri kufotokoza mwina pa nkhani ya mayimbidwe anu komanso sogolo lanu tinene kuti Maxencio Kambale ndi ofikiridwa paliponse anthu akamufuna kuti ayimbe nawo limodzi kwambiri ndipo olo kutitana kuti ati ndi function kuno zayimbeni ayi ndithu khomo ndilotsegula ndipo atiyankhula nambala zathunso zilipo zoti azindipeza ndithu mosavuta live makayimba osano makayika flash yayi pamenepo tiyankhe chonchi tisanafike poti tili ndi live tundoti nkukhandizida tsono ife tangoyamba kumene sitidapeze zida zokhazikika kuti tizikwanitsa kuimba live komano nthawi kubwera mulungu akukonza zimenezo ndithu tikhala nazo koma pano patatitana kuti zaonetseni luso lanu pano likaoneka kwambiri simunganyalanyazeso ayiso ndithu kunyamuka bwinobwino kunyamuka ndithu ndikupita koma osati kubala ayi kubala ayi ukoko simufika akubala ayi komano ikhale kuti ndi function ya zamtendere chifukwa nthawi zina kuti ndimayenda ndi nthawi zina anditana muna ndikwaya sono akwaya sungapite nawo mabottle store kuti ndimaona kuti sizona pamalamuloso ampingo sizimaloledwa paliso ma artist ena oyimba ena ampingo wathu wa chikatolika muli wokonzeka kugwira nawo ntchito akakuwuzani kuti yayi Maxencio tamva nyimbo zanu tatiyeni tipange collaborate tipange nyimbo imodzi ndizotheka kwambiriso kwambiri ndipo mwayi umenewonso olweneyo kundiitana olweneso nkhozo wayitana ndizotheka ndithu kwambiri chabwino mwina anthu ayembekezere zotani kuchokera kwa Maxencio Kambale ngati oyimba amene wabwera tsopano pa nkhani pa kuyimba nyimbo za Chikhristu ayembekezere zotani choyamba nyimbo ndi chipulumutso anayimba mayina ake kusalima uko ndi chipulumutso so ayembekezi choyamba tikupempha kuti mu nyimbomu nyimbo ija tisamangomvera kuti poti ati biti kulira koma kumamvanso kuti kodi mu nyimbomu kodi mukuyankhulidwa chani muli uthenga wanji sichatanena kuti muli kupempha chifundo kwa Mulungu muli kuthokoza muli kuso kupemphereranso anthu ena ngati pali nyimbo imene inake kutiuza zoti ayi ana amasiye kuthandiza zoti
zimeneso dziko mwina likuyendera sizikuyenda pena tizipempherera anthu ayembekezere chipulumutso kudzera mu nyimbo ngati zimenezi. Komabe choyambirira ndimapempha kuti chipulumutso chiyambireso kwa ine, ndimapempha Mulungu kuti Ambuye chonde chipulumutso chisandipitirire, ndisangokhala ngofalitsa koma chiyambi chadzera mwa ine chindipulumutse kenaka chifalikire kwa anthu ena, ife anthu asanachidziwe ndinachidziwa ndine. Eya mwina malingana ndi nthawi mawu anu angakhale otani, anthu ayembekezere zotani pa tsiku limene mukakhale mukukhazikitsa nyimbo zanu, komanso nkutheka kuti akufuna kufikireni angathe kukufikirani motani? Kundipeza ndi phone number, ndi ma phone number anga awiri amene ndikugwisa ntchito. Mungafunike kuti ndiziwatchula kapena? Kwambiri. Ndikupezeka pa 0 awiri 3 242 242 0 awiri 242 242. Imene ndi Airtel. Ya TNM ndikupezeka pa 0 awiri 3 84 21 22. 0 awiri 3 84 21 22. Ndilinso ndi Facebook page imene yakhoza ndipanga search Maxencio Kambale andipeza. Eya ufuna kuti yankhula komanso manambala awo especially Airtel ndimapezeka pa WhatsApp. Ya TNM ndidachosaka WhatsApp basi phone idaza pangika zina nthawi nake. Komabe kwa enanso mwina naiwala nambala nditani alephera kundipeza ku Facebook, mwina sali pa Facebook abwere pa Mchinji pa boma nkungofunsa kuti ndifuna Maxencio Kambale ndochuka oyimba anthu amangoti new artist. New artist in town. Ndilipo ndithu. Chabwino. Kubodaso ndimapezeka konso kuboda malire ndi Zambia. Yes, kumami boda uko. Kumene konso kumenenso ndimachitira ti maganyo anga tina nditina. Chabwino. Ndithudi. Ife tikuthokozeni kwambiri kuti munalola kuti tizacheze nanu timve zambiri za luso la mayimbidwe anu mu mpingo wa Chikatolika, kuti iyayi mwabweranso artist wina. Ndikukhulupirira kuti iyayi pa 9 June inenso ndili komweko, komanso ndi anthu ena ambiri. Tikufunireni zabwino pa tsiku lomwe mukakhale mukukhazikitsa chimbale chanu. Inuyo ndiwolandiridwa ndithu ndi manja awiri. Kumene kukuliso thobo chiponderoso kuli kudya kumeneko ndikumwerera. Mupangisa kuti anyamata kuno osazapita. Tikufuna kodi ine ndimafuna kuti Radio Alinafe ibwere kumeneko izajambuleso kaya. Mutero anyamata mukumana nawo panjapa ndi zimene amakonda. Ndakuthokozani kwambiri kuti munalola Maxencio Kambale kuti ticheze nanu tsiku la lero. Chabwino. Zikomo. Zikomo kwambiri. Zikomo. Okondedwa omvera, tikatere ndikuti tafikanso pamapeto a programu yapadera yomwe timacheza ndi Maxencio Kambale amene ndithu ndi oyimba amene akhale akutulutsa nyimbo zake zimenezi pa 9 June ku St. Paul's Parish Mchinji. Nditamva ndithu umene yeyo wakonzekera komanso ulendo wake makapankhani ya mayimbidwe. Munali ndi ine Titus Jataphiri, pitizani kumvera ma programu osiyanasiyana pompano pa Radio Alinafe. Masenso